Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурте пӗрле пухӑнса ҫуркуннепе ӗҫ уявне кӗтсе илес йӑла вун-вун ҫул пырать. Чӑваш Енре те ҫак паллӑ кун килте лармаҫҫӗ. Пахча ӗҫӗсене пуҫланипе танах чылайӑшӗ уява ҫитме тӑрӑшать. Парти членӗсем, предприяти коллективӗсем, студентсемпе ветерансем Чапаев скверӗнче пуҫтарӑнчӗҫ, Хӗрлӗ лапама ҫити утрӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшне пуҫласа ӗҫлекенсен прависене хӳтӗлес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паян вара чылайӑшӗ демонстрацие халӑхпа пӗрле пулас, ҫурхи лӑпкӑ кунпа киленес, ӗҫтешсемпе пӗрле канас тӗллевпе тухать. Ӗлӗкрех эпир ҫамрӑк чухне ҫак уява чӑн та питӗ вӑйлӑ асӑнаттӑмӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн ун чухне ҫамрӑксем эпир пулнӑ. Пысӑк купӑссемпе, юрӑсемпе утаттӑмӑр урам тӑрӑх. Паян халь ҫак уява чыслама пуҫланӑ пирки чун савӑнать. Пӗтӗм чӑвашсен тусӑмне тӑрӑнать. Пӗтӗм чӑваша ҫӗклес килет, вӑйлӑрах тӑвас килет. Чӑваш чӗлхи ҫӗкленсе пытӑр малалла та халӑх пӗрлешсе пытӑр. Эпир пӗтӗм ушкӑнпа пухӑнса пӗр кӑмӑллӑн, илемлӗн, пӗр командӑра утса хамӑрӑн пӗрле пулнине кӑтартас килет. Эпӗ медицина отраслӗнче ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа та пурне те питӗ ҫирӗп сывлӑх сунас килет, ӑнӑҫу, телей сунас килет. Ҫак май праҫникӗ пек телейлӗ те хӗвеллӗ, илемлӗ кун пултӑр сирӗн пурнӑҫра яланах. Кашни ҫулах пирӗн республикӑра, пирӗн республикӑн тӗп хулинче Шупашкарта ҫав тери пысӑк уяв иртет. И тата эп каласшӑн, кашни ҫул ҫак уяв хитререх те ҫын, кунта хутшӑнакан ҫынсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫакӑн йышши митингсем кашни районта иртрӗҫ. Шупашкарти демонстрацие 35 000 ҫын хутшӑнчӗ. Уяв программи пултарулӑх ушкӑнӗсен концерчӗпе вӗҫленчӗ.